Shalom bala menyadi dalam Jesus Kristus. Beri selamat pagi ngagai semua kitai ke bisi enggau dalam sembahyang pagi hari Minggu kena 25 hari bulan 4 tu nya nengah live streaming. Nyadi meri besai terima kasih ngagai udah meri aku peluang bekunsi enggau kitai baka ke nya pagi tu. Nya kelebih agi ke besangkut paut enggau tema gerija kitai tauka tema kitai ke dalam 4 taun ke deka datai. Nyadi sebedau aku bekunsi enggau semua kitai iya nya awakka kitai ngagai Tuhan dalam sampi, sampi semua kitai. Allah Taala ke Apai kami ke endang meruan di menua serega, Tuhan puji basa diberi kami ku ngusung Nuan ke pagi tu enggau tiap iku kami ke bisi dalam sembahyang kami baka ke pagi tu nemu ka ba gerija, nemu ka ba rumah endur rumah diri empu, nemu ka ba endur kereja tauka sebarang alai kami iya nya nyembah Nuan baka ke pagi tu oh Allah Taala. Nya alai saup semua kami sekali agi mega saup aku ke mai jaku Nuan. Awakka jaku Nuan tu Tuhan terang didinga, awakka jaku Nuan Tuhan nengah aku ulih nyaup kami ngemansang ke juluk ati gerija nya kami ba dunya tu kelebih agi SIC. Oh Allah Taala, terima kasih. Dalam nama Anak Nuan Jesus Kristus kami besampi. Amen. Nyadi udah ditetapka dalam nya Council of Bishops enggau GC Gerija Methodist Malaysia iya nya kitai dalam timpuh 4 taun ke ka datai tu nya sekali agi ngambi siti rambai jaku ke nyadika tema dalam pengawa tauka atur pengawa kitai ba 4 taun ke deka datai. Nyadi tema kitai ke iya nya 4 taun ke ka datai 2021 enggau dua sampai ngagai 2024 iya nya gerija ti dikemaruka beduduk ba bacha iya nya Sabak Kenang bagi 5 ayat 21 kelebih agi iya nya ba ayat 21b. Nyadi endang juluk ati semua kitai dalam gerija Methodist Malaysia iya nya tadi kitai iya nya ka ngerejaka pengawa kitai lalu pia mega awakka semua pengawa ke ka dikereja kitai mengkang dalam arus jalai ke betul lebuh kitai ngerejaka pengawa ke udah diserahka Tuhan Allah Taala ke dasuh Iya kereja tiap-tiap iku kitai tauka gerija kitai di Malaysia khas nya nya baka gerija kitai Methodist bagi bagi Iban. Nyadi sebedau kitai ngenerus ke sekeda penemu ke ka diperatika kitai dulu, aku mai kitai beratika dalam masa ke sama tu lebuh kitai betatika ka ngemansangka gerija kitai, ka ngemaruka gerija kitai. Iya nya kitai perlu ngaku beberapa iti pekara. Kitai perlu ngaku kelebih agi baka kitai tu enda selalu peka ba dorongan Roh Kudus ba pengidup enggau gerija kitai. Kitai ngereja pengawa lebih begantung ba pengering mensia lalu ukai begantung ba kuasa Allah Taala Iya empu. Lalu pia mega menyadi dalam Jesus Kristus, kitai patut ngaku iya nya kitai semina nyadi orang Kristian atas nama aja lalu sereta enda menjalaika pengawa tauka pengidup kitai ke nyadi murid Kristus. Enda besatu lalu enda secara aktif ngintu orang dalam masyarakat kitai. Lebih peduli enggau pengawa doing church. Reti nya tadi kitai semina involve ba pengawa kitai dalam gerija kitai aja. Lalu gagal dalam kitai nyadi tuai gerija. Kurang jelas tentang komitmen pengidup kudus lalu kurang ngemeratka pembentukan watak ku kitai jaku kemaya hari diatu. Enda berapa faham tentang rega nyadi murid Allah Taala lalu milih jalai pengelantang ke datai ari dunya tu. Ari ke bekeroban, ari ke nyerah diri demi ku kitai tadi dah tauka ketegal Injil. Nyadi dalam timpuh tu awakka kitai iya nya minta ngagai Tuhan awakka kitai ngemaruka gerija kitai nitihka gaya ke di dikedeka Iya. Awakka semua utai ke dikereja kitai dalam gerija bepun. Ari siti gerija ke udah dikemaruka. Gerija ke dikemaruka ulih kuasa Allah Taala ke Pemadu Bekuasa. Nyadi, bala menyadi dalam Jesus Kristus, dalam Bup Kudus bisi 27 iti endur ke bisi berandauka pasal iya nya pembaruan ku kitai. Salah siti ari endur nya iya nya tadi ba bacha ke udah disebut kitai, ke udah dibacha ngagai semua kitai baka ke pagi tu, iya nya ba Sabak Kenang bagi lima ayat 21. Tu sampi Nabi Jeremiah pasal pekara ke dikemaruka. Ti dibacha kitai munyi tu, O Tuhan, bai kami pulai baru, pulai baru ke mulia kami ke suba. Nyadi, Jeremiah ba endur tu, tauka timpuh tu minta ngagai Tuhan mai anembiak iya pulai ngagai iya baru, baka ke dulu suba. Penemu dikemaruka amat penting. Kenyau ari dulu suba, Gerija Methodist tauka Methodism ku kitai, nentuka misi iya beduduk ba pembaruan. Nyadi dalam timpuh beberapa taun ke dulu suba kitai ingat lalu kitai agi ngambi siti nama nya tadi ngena uhh tauka beduduk ari misi Gerija Methodist ke udah dipelabuhka dulu kelia. Iya nya gerija dikemaruka uhh nengah tauka melalui pengerembai Injil Kudus Tuhan di semua menua lalu ngubah semua bansa. Nya alai tanya kitai diatu ai, kati ulih gerija kitai dikemaru kemaya hari tu? Ulih kitai berundingka saut iya? Aku nandu jaku tanya nya baru, kati ulih gerija kitai dikemaruka kemaya hari tu? Nyadi saut iya, kitai ulih ngarapka pembaruan. Kitai ulih ngarapka gerija kitai digaga baru. Nama kebuah? Laban tu beduduk ba kesetiaan Allah Taala Iya empu ngagai nembiak Iya. Iya sigi enda ninggalka nembiak Iya ke udah dikangau tauka udah dipanggil dalam nama Iya empu. Enggau chara tu, kitai besampi awakka Tuhan ngelantangka kitai sebagai gerija ke dikemaruka. Tang jaku tanya kitai bala menyadi dalam Jesus Kristus ke pagi tu mega, How? Baka ni ku kitai ulih ngemaruka gerija kitai? Baka ni ku kitai ulih ngemaruka khasnya siak dalam timpuh empat taun ke ka datai. Nyadi nitihka tema kitai tu, kitai bisi tauka nama nya tema Gerija Methodist Malaysia bisi tauka nengah empat iti jalai gerija kitai ulih dikemaruka. Keterubah ti kitai meda ditu nya negapka gerija, empowering church. Nyadi aba tu ti kitai ka meda bekeni ku chara gerija dulu menya, gerija ke terubah-rubah iya dulu suba mansang, ngerembai lalu sida ngelekai ngagai ngagai semua endur. Aba surat pasal Kereja Rasul bagi dua ayat 42 datai ngagai 47. Nyadi aku ngambi konsep iya sekeda pengawa ke bisi dikereja gerija maya timpuh tu suba iya nya sida iya begumpuru, besembayang begulai, makai begulai, sida belajarka Bup Kudus, sida iya besampi lalu sida iya ngereja pengawa ke enda patut dikereja gerija. Nya alai gerija jampat ngerembai, gerija mansang maya timpuh tu. Nyadi bala menyadi di Yesus Kristus, tu asai sepi aku patut sampi kitai. Kitai besampi awakka gerija ke dikemaruka nyadi siti gerija ke tegap, nyadi siti gerija ke diberi kuasa, nyadi siti gerija ke nerima kuasa ari Allah Taala. Gerija ke mesti beurat ba Jaku Tuhan. Bup Kudus mesti nyadi pusat pengidup gerija dalam semua ajar enggau ajar sembahyang iya. Reti nya tadi teachings and preaching ku kitai. Okay. Kitai mesti rajin bejaku ke pemendar pasal Injil lalu mesti nemu penguat kuasa Injil ke tau ngubah pengidup mensia. Mesti nemu kuasa Injil ke tau ngubah pengidup gerija. Enggau nya, kitai mesti nusui Jaku Tuhan. Kitai mesti nusui Injil in season so out season ku kitai. Ti kitai meda ba 2 Timoti bagi 4. Ayat 2. Reti nya tadi, maya nuan ulih tauka maya nuan enda tau enda enda ulih. Sema jaku maya diatu, kitai kena pandemik tu, kitai bisi penusah, kitai bisi penanggul laban kitai enda ulih enda ulih mindah. Nyadi kati ku kitai tadi, nyadi kitai ngenda kitai nusi Injil laban tu pedis? Enda. Kitai nusi Injil, kitai ngerembaika jaku Tuhan. Kitai iya nya belajarka jaku Tuhan. Awak ke tadi mengkang dititih, awak ke tadi mengkang nyadika lalau iya nya gerija kitai ke ka mansang tauka nyadika lalau lalau kitai, nyadika juluk ati kitai awak ke gerija kitai ulih dikemaruka. Nyadi siti gerija mega tauka nyadi siti gerija ke tegap, gerija ke bekuasa, kitai begunaka lelaki begunaka sida ke indu. See? Nya alai tu reti nya kitai meri power, kitai empower kitai sama kitai, indu ke lelaki, biak ke tau ke tuai. Empower nama? Keni ku kitai meri kuasa? Meri sida iya kuasa awakka sida iya tadi deka mela Tuhan. Baik nya dalam kapasiti penuh masa tauka dalam iya nya tadi sebagai sebagai volunteers ku kitai, sukarelawan. Lelaki ke indu, tuai ke biak ke bisi ngembuan buah roh tauka pemeri roh ke endang datai ari Roh Kudus iya empu. Okay. Nya chara kitai, kitai ka ke semua orang bekereja, sama-sama ngereja. Gerija ke tegap mega kitai patut berunding. Iya nya mesti dipimpin ulih lelaki enggau indu ke udah dikangauka Tuhan, lalu sida tu tadi orang ke arapka Tuhan, ke besedia mayar rega nyadi murid Allah Taala. Kitai beguna, kitai begunaka laki tauka indu ke nemu nunaikan tugas sida. Indu tauka lelaki ke komited, rela bekorban demi gerija enggau jaku Allah Taala tauka rela berkorban demi gerija enggau Allah Taala iya empu sechara serius, sechara beamat-amat. Lalu nya siti chara kitai nama nya negapka gerija. Gerija ke dipimpin orang ke baka tu, orang ke bisi Roh Kudus Tuhan, orang ke disaup ulih Allah Taala, nemu komitmen, nemu nama nya tadi tanggungjawap ngagai gerija. Tu meh gerija ke ka mansang. Tu meh gerija ke bisi misi. Tu meh gerija ke ngembuan arah tuju ke ke betul. Gerija ke dikemaruka mesti sebuah gerija ke mikirka pasal misi, mai jaku Tuhan, ngerembaika jaku Tuhan. Betatika dunya tu mesti nemu, mesti ngelala Berita Manah pasal Jesus Kristus, Tuhan kitai. Kedua, bekeni ku kitai ulih negapka gerija kitai, ngayaka ruang bilik. Enriching families ku kitai. Nyadi baka ni ku chara tu. Nyadi gerija mesti sedar iya nya tadi gerija iya nya alai membentuk tauka pembentuk imam ku kitai. Reti nya tadi gerija siti endur alai uhh sebilik sorry sebilik tu tadi siti endur alai kitai ngemansangka pengarap, negapka pengarap. Reti nya tadi, iya nya tugas utama ba rumah, tugas utama ba bilik kitai, iya nya kitai mesti bebentuk imam. Apai indai sigi primary teto deh, primary disciple maker ku kitai aba sebilik iya. Aba sebilik tadi empu. Gerija kitai mesti nyediaka sebilik rumah kitai awakka nyadi pusat alai bentuk sereta negapka pengarap. Enggau nya bala menyadi Jesus Kristus, reti utai ku kitai tu tadi iya nya gerija patut nitihka mandat ke bisi ba Bup Kudus lalu nyedia meri kuasa lalu meri peluang meri awak tauka peluang ngagai apai indai nyadi ejen utama dalam mentuk sereta negapka pengarap ba sebilik. Nyadi kitai meda ba surat Pemansut bagi 12, konsep iya ditu, lebuh orang Israel ka pansut ari menua Ejip, sebedau sida iya pansut, sida iya tadi diajar, dipadahka ulih Allah Taala nengah Moses chara sida tadi ngintu Gawai Paska sebedau sida iya pansut. Nyadi tadi mega atur tu ukai semina diajar ngagai orang bansa Israel aja, tang iya tadi mega ditekanka asuh ajar ngagai sebilik sida iya. Belajarka bekeni chara sida iya ngintu Gawai Paska, kena sida ngingatka nya timpuh tauka jam sida iya tu tadi ke pansut ari ari menua menua Ejip. Ulang adat mega ti kitai bisi beratika nya ayat enam bagi enam. Lalu tu lebuh maya tu tadi iya nya Tuhan merika sida iya adat. Okey adat. Nyadi bekeni ko jaku ditu nengah Moses mega nekanka tu tu adat tu nama nya tu diajar. Adat tu tadi di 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 nama nya dititihka. Okey. Ukai semina ba rayat Israel aja tang mega ba nama nya tadi individual families enggau mega uhh nama nya tadi siku-siku bansa orang Israel. Epesus bagi enam, kitai ka apai indai ba sentang tu mega. Munyi ku aku yang tadi, ti kitai tu tadi nyadi ejen, ha, ejen kena kitai mentuk pengarap kitai, kena kitai meransangka pengarap kitai. Nyadi ditu inya tadi Paul ngasuh orang di Epesus ngajar anak sida iya, ha, enggau utai ke betul, ngajar anak sida iya, meri disiplin ke betul ngagai ngagai anak sida. Okay. Nyadi ari nya gerija kitai mesti nyikap keluarga sebagai unit utama lalu nyadi ejen pemansang enggau penegap pengarap Kristian. Ke nyadi ketiga iya nya ngemanahka pelajar, enriching educations. Nyadi siti ari institusi keterubah diduduk kepada awal Methodism ba abad ke 18 iya nya sekolah. Keterubah-rubah missionary datai ngagai menua kitai tu, missionary Gerija Methodist ba taun 1885, sida mega nirika sekula. Sekula ukai didirika untuk kepentingan gerija tang tadi didirika guna, didirika untuk kepentingan masyarakat. Gerija Methodist kenyau ari nya komited ka nirika pendidikan asas sampai ngagai peringkat ti tinggi. Ari tauka ari tadika ku kitai sampai ngagai iya nya peringkat degree, peringkat master. John Wesley amat pechaya iya nya nembiak patut besikap sopan lalu patut diajar nitihka prinsip Tuhan. Iya faham, iya nya nembiak mega ciptaan Tuhan ke diadang bekereja dalam perintah Iya ba masa depan. Nya alai sebagai pemimpin pelajar dalam zaman nya suba, John Wesley ukai semina betatika pendidikan anak-anak, pendidikan nembiak tang mega pendidikan ke tinggi-tinggi munyi ke udah sebut aku tadi. Nyadi dalam timpuh iya suba bisi dua iti universiti ke tebilang ba zaman iya maya timpuh nya iya nya Universiti Oxford enggau Cambridge. Wesley iya empu orang graduate lulus pelajaran pelajar universiti. Ngemeratka pendidikan, nyadi ku iya tadi pendidikan apart from God was flaw education. Nya reti enti reti enti munyi ke disebut kitai nya tadi iya penting deh. Penting. Iya mega ngena seluruh universiti-universiti ba zaman iya iya maya nya ngajar pasal pesan tentang ketakwaan ku kitai, kesucian. Ku kitai piety and holiness aba jaku ti ba sebut kitai ngena jaku orang putih. Okay. Jadi siti gerija ke dikemaruka kitai ingin ningkatka kualiti pendidikan ke diberi kitai, ke disediaka kitai ngagai anak nembiak kitai. Kitai mesti betati ke ke iya. Nya nadai siku anembiak mit, nadai siku anembiak kitai, nadai siku anak-anak kitai enda diberi peluang dalam pendidikan. Nya alai kitai bisi tadika munyi ku aku tadi ke diintu ulih sekeda gerija kitai. Ke diatu ke amat kitai bisi 45 iti tadika kitai ke udah ditubuhka ba gerija kitai Methodist. Nyadi asai sepi aku udah tu ila baru kitai meda okay ni bagi tadika baru ke udah ditubuhka kitai dalam nya 45 taun ke udah tu kelimpah ari tadika kitai di Kapit. Lalu kitai mega bisi institusi ke tinggi-tinggi endur kitai ngelatih. Endur kitai tadi meri peluang ngagai anak nembiak kitai belajar ngagai peringkat ke tinggi. Nya alai bala menyadi dalam Jesus Kristus, kitai bisi nama nya tadi dah kitai tu patut ngadaka peluang ke sida anak-anak kitai. Meri peluang ngagai anak-anak kitai. Awak sida tadi ngembuan masa depan ke lebih cerah nengah pendidikan ke bekualiti. Kitai enggai meda anak-anak kitai lepas peluang ke manah tu. Kitai enggai meda anak nembiak kitai tadi lepas peluang ke bisi ke dikemisi ke kitai kemaya hari diatu. Nya alai kitai enggau naka ulih iya nya tadi ngemanahka atur pelajar kitai kelebih agi iya nya sekula misyen ke dipegai kitai Gerija Methodist. Nyadi keempat. Inya tema kitai au tanda sub sub tema kitai au inya tadi ngaul raban bansa engaging the nations ku kitai. Nyadi kitai orang Kristian mega patut nyadi suara ngagai negara au. Ditu tadi kitai mesti ka tentu mimit lah clear mimit ba sentang tu nyadi suara ngagai negara secara teratur. Gerija patut besatu. Lalu gerija-gerija mega patut sejaku sepenemu, bejaku ngagai perintah, bejaku ngagai rayat. Nama kebuah? Eh? Kitai meda lagi. Tang taja pia bala menyadi dalam Jesus Kristus, kitai mesti nemu gerija enda bepihak. Kitai enda patut, au, enda patut munyi ku nya tadi deh, kitai enda patut eh, dipeda enda prihatin, Enda betati ke pasal hal ke nyadi ba dunya tu. Chunto kitai ditu pasal keadilan tauka kebenaran. Kati kitai ulih pejam mata enti meda utai nya tadi nadai enda betul, enti utai nya tadi enda adil. Baka ni ku kitai sebagai sebuah gerija? Kitai bisi amanat ari Bup Kudus. Enti kitai meda ba surat Mika, Mika bagi 6 ayat 8. Nyadi begitu ku iya, enda Tuhan udah madah ngagai kita, ngagai kitai, utai ti manah. Utai ti diguna nya, guna iya ari kitai nya baka tu, ngereja utai ti lurus, seruran ngayanka pengerindu, lalu di diau begulai sejalai enggau Allah Taala kitai enggau ati ti baruh. Nya alai. Kitai semua bela nemu, dini-dini kitai asai sejaku, kitai sigi selalu terlibat dalam nama nya tadi masalah sosial. Kitai sigi selalu terlibat enggau masalah ke bisi nyadi da dalam masyarakat kitai. Nyadi diatu patut mega kitai nya tadi beminat eh, beminat nyukung, beminat nulung, beminat nyaup. Nukung nulung nyaup baka ni? Nama utai ke disukung ditulung kitai? Lebuh kitai bejaku ke pasal ngaul ba raban bansa. Nyadi ba tu menyadi dalam Jesus Kristus kitai mesti ngintu, kitai mesti besuara ngarika sida ke nadai daya, ngarika sida ke memerlukan ku kitai. Okay. Peda kitai ba tu tadi ti kitai meda ba konsep iya. Ba Matthew 25 ayat 31 sampai ngagai 46. Ayat tu panjai tang kitai beratika ba tu. Nama ti ke dichuntoka Jesus ngagai kitai maya timpuh tu tauka dalam bacha tu tadi? Nyadi bacha tu tadi, Aku sakit, kita endang enda tetu nama nya, enda ngabas aku, aku lapar, kita enda meri aku makai, aku telanjai, kita enda meri, enda ngari aku. Pia ku tadi. Nyadi ira nya, maya ni kami, Tuan, meda deh lapar enda meri deh makai, meda deh sakit kami enda ngabas, meda deh telanjai kami enda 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 ngari deh. Nama saut Jesus? Nya lebuh kita enda ngintu anak nembiak nya ke pengabis mit nya, kita enda meri iya, enda iya aus enda diberi kita ngirup. Nya ku Jesus ditu. Nyadi nya tanggungjawab kitai deh, tanggungjawab sosial kitai. Tanggungjawab sosial kitai. Enti iya bisi ketidakadilan, kitai mesti naka ulih nentang ketidakadilan. Kitai mesti ingat ke orang ke miskin. Kitai enda patut enda patut ilang minat terhadap politik negara nya siti pekara. Taja pen kitai tu tadi nemu gerija nya ukai organisasi politik. Tang tadi gerija mesti mengambil tau ku kitai. Begerija enda tau enda nemu keadaan politik semasa kitai kemaya hari diatu. Gerija mega mesti berwaspada pasal isu-isu ke. Ke besangkut paut, ambika chunto kitai, kebebasan agama, pendidikan, Perkawinan, keluarga, alam sekitar, kesejahteraan nama nya seh sosioekonomi, keperluan pekereja imigran ku kitai dan keadilan. Nyadi tu tadi semua tanggungjawab kitai weh. Kitai betati ku ti tu. Kitai meda iya tadi. Kati iya dikereja enggau chara betul, kati iya tadi sema jaku baka nama nya kebebasan agama, kati kitai tu bisi bisi ngembuan kebebasan agama ba ba bansa kitai baka sema jaku baka da Sarawak tu ti bisi ti nya tadi badas. Enti nadai mungkin iko tanggungjawab kitai gerija awak ke tau nyadi bisi. Nyadi kitai wai mega sebagai nembiak gerija ingat ke tu mega patut nyadi pemimpin ke nangika Tuhan dalam kitai ngemansangka menua lalu meri teladan ke manah ke tau dititihka orang bukai. Chara gerija ngurus urusan kitai mesti nyadi gold standard ku kitai. Reti nya tadi mesti nyadi chunto ke badas ke diadang ulih masyarakat. Kitai mesti inya tadi nyaga sereta ngembuan integriti tau integriti ke tinggi. Nombor satu pasal SP aku dalam dalam kitai tu tau nama nya ka ngaul ngaul bansa. Aa ngaul sida ti awak ke sama sama bela dalam kitai tu tadi deh aa aa dalam kitai ka aa nyaup raban bansa kitai. Kitai nemu enti kitai lenyau ke kebiwaan moral kitai. Reti tu tadi enti kitai labuh moral standard kitai. Asai sepi aku penusah nyadi lebuh kitai ka ngaul bansa kitai. Lebuh kitai ka nama nya tadi ngasuh bansa kitai involve ba pengidup tiap-tiap iku kitai. Nya alai bala menyadi dalam Jesus Kristus kitai patut bejaku ke enggau terang. Kitai patut enda ngelamun isu-isu ke udah tauka isu-isu ke ka ditemu kitai ngenusah ke gerija, ngenusah ke raban bansa, ngerusah ke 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 rayat rayat kitai. Kitai enda ulih pejam mata tang kitai tai mesti involve, mesti nama nya tai mengambil tahu awak ke kitai tu tadi meh nya ari nya tai kitai ulih nyaup nyaup gerija ulih dikena nyaup kitai ngaul raban bansa kitai. Nyadi ke penudi enggau bala menyadi dalam Jesus Kristus. Sabak kenang ayat bagi bagi lima ayat 21 iya nya sampi Nabi Jeremiah minta ngagai Tuhan mulai ke baru mulia orang bansa Israel maya timpuh tu suba. Besampi pembaruan pia ku kitai tu tadi. Kitai nemu iya nya surat Sabak Kenang tauka bup Sabak Kenang. Iya nya tadi endang sigi ngenang pasal penanggul bansa, penanggul menua orang Israel maya timpuh tu. Bagi lima ti kitai meda ke diambi kitai tu tadi siti ayat ari nya tadi iya nya endang sigi Sabak Kenang Nabi Jeremiah, sampi Nabi Jeremiah minta ngagai Tuhan. Ngarika orang bansa Judah, awakka mulaika baru mulia sida, awakka ngampun dosa enggau penyalah sida, awakka Tuhan tu tadi agi sekali nama nya tadi mandangka pengasih Iya, awakka ngasaika pengelantang, awakka ngasaika nama nya tadi uhh bansa tu tadi ulih ditegapka baru. Baka nya mega kitai ke sehari tu. Asai sepi aku tadi kitai besampi ngagai Tuhan. Minta ngagai Tuhan awakka ngemaruka gerija kitai. Awakka kitai ulih ngelantangka nama nya ngasaika pengelantang ke datai ari Tuhan. Iya endang pengelantang ke sigi dikedeka Iya aba gerija kitai kemaya hari diatu. Sampi kitai. Allah Taala Apai kami ke dalam baruh adi menua serega, terima kasih Tuhan ke jaku Nuan. Saup kami Allah Taala Apai kami ke endang beruan. Intu kami Tuhan dalam kami ka ngemansangka pengawa gerija nuan. Aba menua tu, ba dunya tu kelebih agi iya nya nengah SIAC. Saup kami o Tuhan meda juluk ati nuan, meda peneka nuan aba gerija nuan aba dunya tu. Dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus kami besampi. Amen. Thank you.